بسم الله الرحمن الرحيم. تفسير القرآن وكتاب مبين. E mojmar tamam aizza, ahibba, asdeqa, izzot ar ehtaramor sáñte tákiyóre Qurane Karimor muhabbot dilor mazé rakíyóre e mojmar mazé cámil asé de báiyain ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja añár 13 nombor doros Suratul Mutaffifinor 22 nombor ayatottún cúru. Allah pakor modot loi onorar nek dua loiyóre ekkebare céc foijjonto torjuma tahkik tafsir gorim buli acá gorir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. Yar agor dorosor mazé, 12 nombor dorosor mazé, Suratul Mutaffifin, Mutaffifin ibá taffafal mikyalor manar mazé ya. Maf zuwar mazé hom rakó ya hom gorí do ya nize loite bec gorí otoba borabor gorí loibo, oinno kiyóre dite hom gorí de. Hom gorí diya yián am, mana yián am. Hom gorá hoódde ér bútore añárar báiyain zin Malaysiar mazé dec bidece onora ham goró, 8 gónda, 10 gónda, éçe bos aile bec gorí goró fán goró, bos no aiyé fán laile luwai táko, gúm zai táko, baáre zai fan hoó, cuñça hoó. Te góndar bútore zin onora thaimoré dam no di, ham no gorí, gali gorí, luwai táko, surai mari táko, ín beggún zetukkún táko, ínor beton hálal no óibo, háram óibo. Ar fonná fora de éçe yó zeto gónda diuti asé, éçe bútore diuti ín fura no gorí, hotá hon, gom maron, yar fore zuron, gúm zai tákon. Woktór kodor no gorá, zetukkún thaimolla buli hoiyóre ham gorér, diuti gorér, e thaim fura no gorí baade zin tonhá lor ziya ín hálal no óibo, háram óibo. Ore diutir mazé hom goijjé de uwá, furafuri diuti no de de, surai maijjé de, te ínor zoriya háram ói zaibó goi. Ótolla ín añára héyal gorí, hás gorí. Zeto kisimor asé eriya falda mara hoó, añárar decór mazé óile tansuk loiyóre, cer mafa, ari mafa, zeto kisimor asé. Éçe hom gorí diya, thaimó hom gorá, thaim 8 góndalla buli hoiyóre ham gorér, diuti gorér, lekin ín tin 20 minit, 30 minit, 15 minit, 10 minit ze thaim surai goijjé, ín beton hálal no óibo, háram óibo. Tóile onora yián undi sáf gorí buzí faijjó. Ennontu Allah Rabbul Alamin Suratul Mutaffifinor 22 nombor ayatottú nek manúic ókkolor re Allah taala nek amalor bodola niyamot ókkol dibo de inor tazkara gorer. Kéyal goró. إن الأبرار لفي نعيم. Allah formadde, yekinan nek manúic ókkol boro niyamotor mazé óibo. Boro niyamot ín hoddúr boro, hondila boro, ín Allah bade honikka no zane. 23 nombor ayat. على الأرائك ينظرون. E nek manúic ín tokhtor uore boiyóre dekíbo. Ki dekíbo de aiyér. Ítara tokhtor uore boiyóre honótte duduki ókkolóre, jahannomi ókkolóre dekíyóre húci óibo. Ziíni duniyar mazé kuffar, mucirikin, munafikin ókkol musolman ókkolóre deiyóre tecaraito, doilla bodoilla hoito. Ya musolman ókkole, nek manúic ókkole ítarar hálot, ítarare eçe jahannom mazé bála gorí óngoredde, sáza dedde ín dekíyóre húci óibo. Allah taalaye añáráre hondila boro musibottí basai loiyé, dili dili índila hoibo. Honótte jonnotor niyamot ókkolór nozarare, nozara goríyóre, mani ín dekí dekíyóre kúci óibo. Ar honótte didare ilahi, Allare dekíyóre sugór tándok, dile itminan óibo de, ín loi kúci óibo. 24 nombor ayat, تعرف في وجوههم نضرة النعيم. Allah formadde, tuñí ítarar cehara ókkolor mazé neemotor tazogi dekíyóre siní faribá. Mani, cehara dekíle cehara fotfoitta óibo. E cehara fotfoitta óibo de, torutaza óibo de. Yían loiyóre tuñí siní faribá ítarare, jonnoti wala ókkolóre. Duniyar mazé kúchhal manúic ókkolóre, kúcir mazé asé de manúic ókkolóre, cehara dekíyóre ót gorí fare, siní fare. Manúic ibá kúcit asé né ferecanot asé né. Cehara zodi torotaza óde óile, te buzí fare de ibá kúcir mazé asé, en hoi. Índila jonnoti manúic ókkolór cehara, jonnotor niyamot ókkol faibo de, íinor zoriya ítarar cehara torotaza óibo. Ítarar cehara dekíyóre ót gora zaibo de, ítara bicí niyamotor mazé, icát de aramor mazé asé, en hoi ót gora zaibo. Zendila niki Allah Rabbul Alamin sura Dahror mazé formaiye, "ولقاهم نضرة وسرورا." Allah Taala ítarare torotazogi ar kúci ata formaibo. Mani cehara fotfoitta óibo ítarar. Kúci wala óibo ítara. Ei kúci íin Allah Taala dibo de kúci, ei íin óibo de hákiki ar asól kúci. Duniyar íin to aridi. Ekkán gorí kúci óile abbar tar foddin ferecan. Toi bútoror kúci ziyán asé yían ceherar uore, bútore zodi manúic uggúa dil kúci ódde óile yían ibár ceherattú zahér ó, cehera fotfoitta óibo, torotaza óibo cehera. Índila ódde jonnotor manúicor cehera yó índila torotaza óibo. Íin loiyóre ítarare siní faribó, ítara bicí niyamotor mazé, icát de aramor mazé asé yían. Yar bade Allah Rabbul Alamin nek manúic ókkolor córabor tozkara formaiye. Ki hoiye? 25 nombor ayator maze, يسقون من رحيق مختوم. Ítarare endilla hális miyal sára córab fila zaibo, ze córabor uore mohór lagaiya óibo. Yáni hális córab, zinor maze miyal no tákibo. Makhtum hoóde, makhtum, agor se jonnotor maze córabor nahár ókkol bicí asé, sóra ókkol. Zendilla Allah Rabbul Alamin formaiye sura Muhammador 15 nombor ayator maze, وأنهار من خمر لذة للشاربين. Ar córabor nahár ókkol bicí óibo. Córabor nahár ókkol óibo, ziín fibálla buli moza óibo, háite moza, fíte moza óibo, mogor rahiqim makhtum hoóde, háles córab óibo. Ziín bortonor maze bon goijjé óibo, mani mohór lagaiyé óibo. Mohór lagaibó de bon goríbo de kiyólla eçé? Iín or maze miyal gorí no faribán. Zendilla ehóno kumbani ókkole dami cis yíanor maze mohór lagai di fele. Te eçé arekkán, attú ekkán yían loi giya gorí miyai no fare. 26 nombor ayat. ختامه مسك. Ei mohór lagaibó hoódde mohór mockor óibo. Ei mockor mohóror zoriya, mockor mohór lagaibó de, inor zoriya aró lozzot, moza aró baribó, bari zaibó goi. Yiáno buzilon sade, ze córabor mohór mock óibo, ar mock yó eçé jonnotor óibo, en ódde óile e córabor moza de, hondilla óibo de, kaifiyot, in Allah bade ar honikka no zanibo. Hádis córifor maze aiccé, jonnotor niyamot ín endilla óibo de, ziín honikka suge no deké, hane no fune, dilor maze kolfona ódde no aiyé honodin endilla óibo. Ar jonnotor maze ziín córab dibo Allah taala, córab hoóde, córbot bicí mozar. Córab hoóde ehón duniyar maze ziín háiya, háile ziín bac uçé, matá muúca goi matá dóre, íin no jonnotor íin. Jonnotor íinor maze nicá no aibó, háile húcbu uçibó, matá yó no dóribo. Zendilla niki Allah Rabbul Alamin sura Waqiar maze formaiye, لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Allah formadde, no íinor zoriya matár maze dorod óibo, no akolor maze nuksan aibo. Ehón córabor wosfo boyan gorónnan baki, mazkáne Allah Rabbul Alamin ahale iman ókkolore torgib diyóre formaiye de, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Ar heros goróiya wala ókkolottún e córab, bála amal ókkol goillé jonnot faibo de, jonnotot zaile córab fí faribó de. E bála amal ókkolor maze heros gorón sa. Ze amal ókkol goríle jonnot fa, eçe jonnotor maze dibo de, córab fí faribó, e amal ínor maze heros gorón sa. Motolob óiye de, duniyar manúic ókkole duniyar morgubat ar mozar cis ókkolor maze lagiyóre asé, ezzone ar ezzonor uottú boçiyóre e cis ínore hásil gorónor maze mocgul asé. Eçe duniyar córab asé. Duniyar córab ziín dami asé, fucá ola asé, iín dami dami córab ókkol fiyedde no né. Ziín file nicáye, ziíne wojudottún adamor mazé loi zagói. Íba hoçé hoói no fare, maáre bous matái boi táke. Ar iín fiíte bicí mockil goríyoré iín fiya foré, gila foré. Tita de, bac uçé de iínor zoriya, baade iín bout duk goríyoré iín gila foré. Ze hálotor zoriya manúic ókkol tarfore yó eçe dil lagai boi táikke. Hákikotor mazé iín honó rokbotor ciz no, iínor e duniyar don doulot hoódde iín loi heres goríyoré muúmikká za foré de iín dile yó no, iín arodi. Asól añáráttu heres gorá foredde óile jonnotor mazé Allah dibo de niyamot iín, ze amal ókkol goillé fa, iínor mazé heres gorá foredde yá. Uggwá hádis Hozrot Abu Musa Ashari roziyallahu taala anhu rowayat, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, óde jonnotor mazé manúic un dahel no óibo honnún, córab fiyar adot wala manúic, mani córab no háile no fare, endilla hodún manúic asé añára eçe. Endilla adot wala manúic, ei touba no goríyoré, e duror mazé hálot íbat mara giyé de óile íba jonnotot no zaibo. Ar kote rahmi gorí ar taalluk siri feloiya manúic ín jonnotor mazé no zaibo. 27 nombor ayat. ومزاجه من تسنيم. Ínor milawot tosnim loiyóre óibo. Mani eçe miyaiya óibo. Ínor mazé rahiqim makhtum, háles córab hoódde. Ei ínor mazé abar tosnim ottún hodún miyai dibo. Tosnim hoóde ki? Tosnim hoóde eén uggwá kuwa, zibáttun mukorrob bonda ókkol, Allar hás bonda ókkole fibo. Toi Hozorote Ibnu Abbas ar Hozorote Ibnu Masud rodiyallahu taala anhumattu nokol goijjé de, Allar mukorrob bonda háles tosnim fibo. Allar mukorrob bonda ókkol ítara háles tosnim fibo de. Dusára jonnoti ókkol, dusára jonnoti ókkolor córabor mazé e tosnimottún miyaiyóre dibo, ekkana goríyore. Rahiqim makhtum, háles miyal sára córab óibo. Mogor Allah taalaye mukorrobin ókkolore tosnim fiyaibo hoódde yá, e tosnimottún e nek bonda ókkolor córabor mazé kessú miyai dibo. Taáke itarar ínottú moza bari zagói. Tóile mukorrobin ókkolore Allah taala tosnim fiyaibo. Ar dusára jonnotwala ókkolore, abrar ókkolore rahiqim makhtumor mazé miyai dibo. Ekkana goríyore. Tóile tobka tobka óibo ín eçe. Ín amal loi seng goríbo. Bála amal gorí zaiba, ettór mazé bála hái faribá, índilla óibo. Óine ze? Tobori leikké de, e kuwa íbar nam Tosnim buli hoi etolla diya giyé. E kuwa íba jonnotor beggúnottú bare ala ar unca dorjar mocrub. Mani bicí mozar faní óibo ín, corbot óibo, córab óibo. Kuwa íbar ín. Ziín Allah muqarrabin ókkolore fibálla buliyóre dibo. Abrar ókkolore rahiqim makhtum dibo de, éçe kessú miyai dibo. Ehón aiyó 29 nombor ayat. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Allah Rabbul Alamin formadde, becók ó manúic ze tará jurum goijjé, ó manúic ókkolor uore ze tará iman ainné háñce. Háñce ítara. Hóde ki musolman, kuffar óle musolman ókkolore dekíyore ki ítara fool óiye ni? Duniyar nogot lozzot ókkolore cúriyore, moza ókkolore eri diyore, muúntu haliya, héyali lozzotor wadar fisé foriyóre asé. Hóde haliya kiyamotor din Allah taala ítarare bóle ki mozar ciz ókkol dibo, neemot ókkol dibo, yíanor wada goijjé, engoi íinor fisé fori asé. En hoó, en hoiyóre musolman ókkolore fool hoó. Eçiya kanu ar uggúa óiye de yadhakun. E dunú alfazottún zana zadde, ítarar hámica mocgola accíl de, kuffar ólor mocgola asé de ítarar. Ó musolman ókkolore hékarot gorá, tátta mozak gorá, taráre loi. Yían. Iín bana Mokkar mucríkinor hotá no, bolke tamam kuffar ar mucríkinor hotá. Ítara niyotot índila. Ítara nizoré nize sóiyi asé en buzé. Ítarare foolot dóilla fakkal buli hoiyóre, ítara goltir mazé, ítara foolai gorédde en hoó musolman ókkolore. 30 nombor ayat. وإذا مروا بهم يتغامزون. Ar zettót mazé e kuffar ókkol musolman ókkolor dáhottún guzore, mani za, ói ekzone arekzonore suge icára goittó. Icára gorí ki goré de? Mani hékarot gorí gorí ítarare háñcibálla, mozzak uçáibálla bóliyoré suge engorí icára goríyoré telam mare de. Eçé gomzun, mani sugór uoror fata asé de, uoror bail fata, sugór uoror ziyán fata asé yá, yían loiyóre icára gorón. Yáni mujrem manúic, kuffar, mucríkin ól, Allar mujrem, kosurbon, acámi, ítara ahale iman ókkolor, ítara kitab adde sunnot mutabek sole de, endilla háiyat adde libas, hotábattara, solafira, Kuran hádis mutabek goré de, duniyaittún berekboti ahérotor húsulolla bóliyoré mehénnot goré de, ín dekíyoré ítararé tahákir goré ar mozzak uçá. Tahákir adde mozzak uçáibálla ezzone arezzonoré suk mare, dáhottu zaibar cót. Óto hondilla fool de hon ni na? Hánna gani duniyar nogot moza bad de ín noloi, héyali jonnotolla bóliyoré nizoré nize óde duniyar mozattún mehérum ói zargói de hon ni ya. En hoiyóre musolman ókkolore tahákir goríballa, ítararé loi kéla háiballa bóliyoré, óde suk mare, sugór uoror fata ziyán asé yían loiyóre suk mare diriya. Óde índila gore ítara, kuffar óle. Hákikotor mazé tará goltir mazé, tará gumrar mazé, tará jehalotor mazé. Tarár gún tará no deké, uldha musolman ókkolore ítara, musolman ókkol goltir mazé, ítara fool ói giyé goi de, ítara bekuf ókkol de, índila monzokka hotá hodún hodún banai banai hoó. 31 nombor ayat. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Ar zettót mazé kuffar ín, kuffar ókkol nizor górwalar hañsé wafes aiyé, toi húñci goríyore aiyé, húñci goríyore wafes aiyé. Fakihin, ibá fakihunor jama, bor uzone farihun, farihunor uzone bore. Mani, háñcibólla, háñcaibólla hotá banaiyawala. Nize yó háñcibó, oinno zonoré háñcaibó. Éndila hodún hotá, monzakka hotá banai banai hoibó. Toi ita gór wafes aiyóre yó, ahale imanwala ókkolore moudu banaiyóre, éndila bicí hotá ókkol bana, bicí hotá ókkol hoó. Éndila hoói hoói, thattha mozak goríyore, nizoré nize, ítararé ítara húñci hásil goré. Ar musolman ókkolore gumra karare de, gumra en hoó ítara, ítara fool, ítara gumra, ítara bekuf en hoó. Hákikotor mazé ítara ainar mazé saádde tararé tará dekédde en hoddúa. Ainar mazé sailé zaré ze deké de. Ítara nize gumra, ítara nize goltir mazé, ítara nize bekufor dhol ókkol, jahelor dhol ókkol, jehalotor porda foriyóre asé, Allah taala taráre gumrar mazé raikké, ítara musolmanoré gumra hoi boi táke. 32 nombor ayat. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. Ar zettót mazé ítara deké, toi hoóde, honó cók sára e manúic ín, honó cubá sára manúic ín yekinan gumra, en hoó. Kiyólla, kuffar ókkole Islamoré, Islam kobul goríyore soledde musolman ókkol ítararé gumra buzé. Taráre tará sóhi buzé, hedayetor uore buzé, musolmanoré gumra en hoó. Ótolla ítara zettót mazé deké, e kuffar ókkole musolman ókkolore hoóde, becók e manúic ín yekinan hoóde gumra en hoó. 33 nombor ayat. وما أرسلوا عليهم حافظين. Hálake e kuffar, kafer, ítararé e musolman ókkolor uore negerani goríbolla buliyóre di beça no za, no di beça. Ítarar ki hók eçe, biyakkol ókkol? Ítararé Allah taala musolmanor negerani goríbolla di beçaiyé de niki? Toi ítara eçe aduya teng golaiye barbar. Musolman ende onde en hoiyóre thattha mazak gore. Allah formadde ayat ibár mazé, وما أرسلوا عليهم. No di beça ítararé musolman ókkolor uore hafizin, negerani goríbolla buliyóre Allaye. Añárar hotá dóile, ei tuáñrare añí ítarare negerani goitté di beçai dini, te tuáñra keçe aduya teng golai dor, tuáñra keçe cuñçi baijjor, en no hoói ze Allah índila gorí, ei kuffar ókkolor ókkolore endilla gorí Allah hoiyé de yíanor mazé. E kuffar ókkolor hémakotor uzu icára, ennóntun. Bekufor dol ókkol. Tuáñra gorór ki? Tuáñrare di feçáiye ki Allah? Tuáñrare goittó hoiyé ki? Tuáñra nize nogorór nogorór, musolman loiyóre kabar kéla aito sór. Allah yían hoódde ayat íbattú ítarare. Ítarattú nizor anjamor fikir goron sa. Añárar hálot ki óibo de, añára solidde sola loi. E fikir yían nái, ítarar fikir ítarattú nái. Ítara uldha ahale iman wala ókkolore mozak gorér, tahakir gorér. Ítarattú musolmanor uore mozak gora, tatta gora, inor ki hók? Ítarar hók in diye hone? Hone, ar hone ítarare musolmanor negerani goríbolla mokoror goijjé ítarare? Zallim kesa ókkol inore. Allah yennóntin sáf gorí kuffar ókkolore domki diye de ayat íbar mazé. Kiyólla musolman ókkolore uldha faldha hoódde yían Allattú gom no lagedde tolla, Allaye kuffar ókkolore ennóntun tuáñrare, ítarar uore, musolmanor uore negerani goríbolla aññí di feçáiyi né ki, aññí de no di feçáiyi tuáñrare? En hoódde. 34 nombor ayat. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Ói aijja kiyamotor din iman wala kafer ókkolor uore háñcibo. Yáni kiyamotor din muamala uldha ói zaibói goi. Duniyar mazé ítara háñcce, summana. Ítarar háñca íba monzokka háñca, behazor háñca. Zibáre Allah mana goijjé. Lekin kiyamotor din muamala uldha óibo, musolmane borabor háñcibo. Háñca íba sóiyi óibo ítarar. Duniyar mazé ahale iman ókkolor uore doilla bodoilla hotá banaiyóre kuffar ókkole háñcer, kiyamotor din ahale iman ókkol kuffaror uore háñcibo. E manúic kuffar ókkol iín hondila bekuf, bekufor dol ókkol, ítara nize gumra ónor babujude musolmanor gumra ói boi táke. Ar wazeh dalailor babujude yó no, ítara zibáye ze Allaye ítarare banaiyé íbar hók foóñsar, íbare maner, no ahérotor fikir gorér, no íbar hókum ahkam maniyóre soler, ekkáno no gorér. Ítara yíano hoói fare Allah uggúa asé de yían, asman adde zomin Allaye banaiyé de yían. Zendilla ze honó ekkán gór dekíle yían banoiya uggúa asé de yían ót faza. Asman adde zomin dekíle hámaka íinore banaiyé de uggúa hámaka asé de yían ó buzá za, kuffar ókkole yían hoói yó de. Lekin no mane. Ahérotor fikir no goré ítara. Mori baade abar zinda goríbo de Allaye, yíanoré no mane. Kiyamot kayem goríbo de yíanoré no mane. Ze Allaye asman adde zominoré banaiyé. Añára no accílam de íntun, Adomottún wujudor mazé ainné, íntu añárar ainné. E Allattú abar kiyamot kayem gorá, yían de honó ham uddá no óibo. Zibáye Adomottú wujudot aní faijjé, íbattú abbar bana yían de baásan. Yar fore yó ítara duniyar lozzot ókkolor mazé fori asé, ziín arodi, ziín fana ói zaibói goi, aijja asé, hailla nái. Aijja kúci asé, hailla ferecán, aijja don doulot asé, hailla rastat aái giyé goi, endilla beca beci manúic onora dekíba. Age tuáñgor accíl, ehón baade matá dáddi rastat boi giyé goi, endilla manúic asé. 35 nombor ayat. على الأرائك ينظرون. Tohtor uore boiyóre e kuffar ókkolor hálotore dekíbo. Ítara duniyar mazé zuban sossoraiyé de, Monzakka hotá banai hoiyé dé, Allaré no mane dé, Alla mani no solé dé. Yíanor zoriya ze sáñza taráre diya zaibou, jahannamot diya zaibou, éçe keéngoríyoré sáñza faibou dé, íin hoóde jonnoti wala ókkolé dekíbou. Jahannami wala ókkolór bura hálotoré dekíbou ítara. Kotada rodiyallahu taala anhuttu rowayat, Ahale jonnot ziín jonnoti manúic asé, ítara duduki ókkolóre dekí faribóu, éndila gorí dibóu Allah taala. Ei ítarar bura hálotoré dekí kuffar ókkolór, ei jahannomi ókkolór, óde bodolar touror uore, entekamor touror uore, ítarar uore háñcibóu. Gom lane, tuáñra duniyait táite añáráre mone hoóde éndila hoóila dé, yá keén lage, gom lane, én hoói hoói ki goríbou? Háñcibóu. Kúñci óibou, háñcibóu. Kiyólla ítara duniyar mazé boóut dhoilla goijjé. Étalla. 30 nombor ayat, last ibá. Ibá loiyóre Suratul Mutaffifin fúrai zaibógoi. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Ki kafer ókkolóre ítarar bodola diya giyé, ziín ítara goittó, íinor? Yáni kafer ókkolóre ítara goijjé dé íinor húb bodola diya millé. Húb bodola milibóu íinor ítarar. Íin ítarar bot amalor notija óibou. Allaré no maniyóre soillé dé, cirik goijjé dé, but fuñza goijjé dé, zedún Allar sáñte corik goijjé, e bot amal ókkol íinor notija óibou. Éçe bútore iíno asé honnún, ítara duniyar mazé ahale iman ókkolór loiyóre mozak uçáiye dé, ítarare tahákir goijjé dé, ítarare tátta goijjé dé, iíno asé éçe. Bot amalor bútore ítarar. Iínor bodola éçe faibóu. Yá jonnoti wala ókkolé ítarare dekí háñcibóu. Eçé هل ثوب الكفار. Sowab koi de añára de ibá logowi hásiyote, ibá bála bodola, bura bodola din yíanolla aiyé. Lekin ibá babe tofilottu óile ei bura bodola, mani sáza. Sázalla buli óre aibó. Bura bodolalla. Babe tofilottu óile. Ótolla ennor mazé babe tofilottun. Ende urfo amor mazé becbak sowab ibá do bodolalla, bála bodolalla aiyé de. Ibá babe tofilottu ói zaile goi, ettor mazé sáza, bura bodolalla buli óre ói zagoi. Bafor hásiyot loiyóre forok ói zagoi de. Eçé zibá hál asé, hále estefhamiyar mutaallik muktalif akwal. Bas kiyé formadde ibá hoóde, ennontun hál ibá estefhame tokriri. Yáni kafer ókkolóre ítarar estehezar bodola diya zaibou. Ítara duniyar mazé esteheza goijjé de musolman ókkol loi, inor bodola diya zaibou. Ziín ítara duniyar mazé goittó. Ar bas kiyé formadde, hál ibá ennontun sowaliya no, muakkada, kodor manar mazé aiccé de. Torjuma óibo de waqi'i, kafer ókkolóre ítarar bot amalor bodola milibou. Ítara bot amal goijjé de inor bodola hámaka milibou. Bodola yó bura óibo de. Ar bas kiyé formadde ibá hál ibá sowaliya, jowab óilde mahzuf. Ki kuffar ókkolore, ziín ítara kufer ar cirik ar fasador ham goittó, íinor jaza millé né ki? Endilla óibo. Juwab óibo de, والجواب نعم. Juwab óibo de ói. Ítara ziín bod amal ókkol goijjé, cirik goijjé, kufiri goijjé, fasad goijjé, musolmanor uldha zeto dóilla karwai ókkol goijjé, óde íin beggúnor bodola ítarattún millé de, endilla óibo. Kúlasa. Nek, Allah taala nek manúic ókkolore ítarare jonnotor mazé dibo, éçe bicí, beca bicí niyamot ókkolor mazé ítara óibo. En hoiyé, ar kuffar ól, Allare no maniyóre, Allar hákam no maniyóre soillé de, mujrem ól, Allar asami, kosurban ókkol, ítarare Allah jahannamot dibo. Ítarare hondilla bejjitta gorí azab dibo de, sáza faibo de, íin dekíyore jonnoti wala ókkol íin dekíbo, dekíyore háñcibo. Allah zate pake añára onora fottí uggwá báiyore en nek manúic, bála manúic, ziín jonnot, Allah taala jonnotor niyamotor mazé óibo hoór, ér bútottu ói faribálla bála bála amal ókkol gorí, bura amal ókkoltún basiyóre, duniyait táite Allar razi kúci gorí zaibálla Allah beggúnore toufik enayot formok. Wassalamu alaikum.